Ananı gö- Kim araçtın? Ananı götünden sikim Enes. Ananı götünden sikim Enes. İn Hadi. in Hadi in in hadi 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 hadi. in hadi. Hadi pasaportumu alsana, camı kırmadan pasaportumu al, hadi ceza yaz. Haydi haydi Muharrem haydi. Muharrem Muharrem İşte Muharrem formattım sana Muharrem, hadi yap hadi Muharrem, hadi araçtan Muharrem, in hadi hadi Muharrem yap. araçtan. Hadi Beyefendi Muharrem. F5'den Hayır, sen bana F5'den camı atıldın zoruna kırmadan mı hiçbir gitti? şey pasaportumun cebinden F5'den atıyorsun. Yeter lan. F5'den attırdım zoruna mı gitti ha? F5'den attırdım Yok zoruna mı kanka, gitti? yok kanka, ben zaten rütbem yoktu, istediğim kadar. Yoktu istediğin kadar. Rütben yoksa arabaları nasıl çıkarabiliyorsun sen? He? Sana GoPro kaydını ben verdim şu an chatten.